Kok bisa ya ada yang cegukan? Kenapa ya? Keira, Karma, play! Assalamualaikum, hello friends, selamat datang di Keira dan Karma Play. Ada kenapa? Ada cegukan? Kok bisa ya ada yang cegukan? Kenapa ya? Teman-teman, pernah kan teman-teman cegukan? Rasanya tuh kayak kita ngeluarin suara-suara aneh gitu deh. Cegukan itu pasti aja tiba-tiba waktu kita lagi main atau kita lagi makan, tiba-tiba kita cegukan. Kenapa ya kita bisa cegukan? Menurut istilah medis, cegukan disebut juga dengan singultus. Cegukan biasanya terjadi dari diafragma. Hal ini bisa terjadi karena adanya kontraksi yang terjadi secara tiba-tiba pada daerah diafragma dan berlangsung selama berulang-ulang. Kondisi seperti ini akan menyebabkan adanya celah antara pita suara yang tertutup, namun udara masih tetap bisa lewat. Inilah yang menyebabkan bunyi hik, hik setiap kali kita cegukan. Biasanya cegukan itu waktu kita kekurangan asupan cairan tubuh atau kita lagi makan tergesa-gesa. Bisa juga waktu kita kedinginan. Nah, terus gimana sih caranya biar cegukannya berhenti? Kita bisa mengatasinya dengan menahan nafas kita selama 10 detik atau meminum air secara perlahan-lahan. Bisa juga loh dengan cara memakan gula atau madu. Nah, sekarang teman-teman tahu kan kenapa kita bisa cegukan dan gimana cara mengatasinya? Semoga bermanfaat ya. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, comment,